Nagaland TV pra Nagaland te social activist ekta Chipikao to Chishi Sumi ye Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 upor te huda hudi kura humoi te TV pra janai dishe mudu nasha to prithibi te kute bi pon kuribole na paribo. Hoile bi duita rasta pra control kuribole paribo. Ekta to society pra ase aro dusra to administration pra. GB aro Nagaland Baptist Church Council laga naam loi kena koise, Nagaland Baptist Church Council to Jisu Krista laga niyom nachulai. Tai khan to khali janta ke bhal kam kuri ase koi kena dekhabole laga ase. GB koise NBCC to mudu nasha bikri kura manu khan laga paid agents hui jaise ajikali. Etu opor te GB aro koise civil societies khan to mudu nasha gabza kuri kena biya kuribole eku legal takat nai tai khan laga hat te. Tai khan to khali khobor janai dibo pare aro enika saman khan biya kuri dile sabut hatai dia nishina ase. GB Kao to aro koise mon dukh pra Naga manu khan to itia tak bi purana dimag pukhi kena thaki ase aro nutun zamana pra sikhibole mon nathaka pra state ke piche te tani kena loi jai ase. Nasha la cheez tu etu ketia bi bon kuribo na pare. Etu dunia te control bi pare de. And control in two senses. Society pra bi na, and administration, government pra. To inia blindly bon kuri ase etu area te na, Nagaland te NLTP na. This etu khan to populist measure koi de, in a sense, eku difference nai. Hoile bi manu la na mon te na kiba kure nisna na. To main tu moi age te bi accuse kuri ase, etia bi accuse kuri ase, NBCC, Nagaland Baptist Church Council. Tai khan tu Christianity tu follow nokore, Christianity la principle nacholai. Hoile bi manu ke dekhabo lage to, tai khan Christian ase koi kena, tai khan bhal kam kuri ase koi kena. To tai khan etu NLTP tu prohibition tu tai khan he driving force ase. Aru etia tu they are paid agents na, of bootleggers na. Mudu bika khan, wholesaler khan, etu khan la paid agent hi hoi jai ase. Moi tu age te bi moi accuse kuri ase, etia bi moi accuse kuri ase na. To etu Diphupar council khan pra kura nohole colony ekta, bosti ekta pra pointless ase. These are just na public la imagination dhori bole na. In the first place, tai khan tu they don't have legal authority. Tai khan tu khali report hi kuribo paribo to. Nohole manu la ghor te jai kena na kotha kotha, mudu khan ulai di kena destroy etu tu tai khan authority nai de. Etu age te bi DNSU la kotha te moi koisu to. Etu DNSU khan arrest kuribo at that time na. Check gate te bohi kena gari rukhai kena na saman, whether is legal or illegal na, seize kuri kena destroy kuribo napare to. Because that's destruction of evidence na. Case nathakibo to. To etu nisna koa de. To Naga manu tu, moi khan tu, moi kali bi etu Dimapur te na, ki interview ekta te koa nisna. Moi khan la mogos tu na, moi khan la bhabna tu itya. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.